Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Ty, który jesteś Synem Boga, przed wiecznym blaskiem Jego chwały, wziąłeś z Maryi ludzkie ciało i zamieszkałeś między nami. Panie, dzierżący w swojej dłoni przez stworza niebios, ląd i morze, do nas przyszedłeś, by doświadczyć człowieczych cierpień i radości, aby uświęcić nasze życie i dać nam przykład posłuszeństwa. Stałeś się dzieckiem czystej matki, poddając siebie Józefowi. Wszystkim rodzinom udziel, Chryste, pokoju, zgody i wesela. W Tobie niech znajdą jedność serca i pomoc w ciężkich chwilach próby. Bądź uwielbiony, dobry Jezu, ukryty Boże, Zbawicielu. Chwała niech będzie Tobie z Ojcem i Duchem Świętym Twej pociechy. Amen. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Boże, mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Dziecię rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża na nim spoczywała. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana niebiosa, błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana wszystkie potęgi, błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie, błogosławcie Pana ogniu i żarze, błogosławcie Pana upale i chłodzie, błogosławcie Pana rosy i szrony, błogosławcie Pana mrozy i zimna, błogosławcie Pana lody i śniegi, błogosławcie Pana dnie i noce, błogosławcie Pana światło i ciemności, błogosławcie Pana błyskawice i chmury, niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy. Błogosławcie Pana
słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Dziecię rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża na nim spoczywała. Ojciec i matka Jezusa dziwili się temu, co o nim mówiono. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ojciec i Matka Jezusa dziwili się temu, co o Nim mówiono. Czcij swego Ojca i swoją Matkę, jak Ci nakazał Pan, Bóg Twój, abyś długo żył i aby Ci się dobrze powodziło na ziemi, którą Ci daje Pan, Bóg Twój. Chryste, Synu Boga Żywego, zmiłuj się nad nami. Chryste, Synu Boga Żywego, zmiłuj się nad nami. Ty byłeś posłuszny Maryi i Józefowi. Zmiłuj się nad nami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chryste, Synu Boga Żywego, zmiłuj się nad nami. Synu, czemuś nam to uczynił? Oto Twój Ojciec i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi
i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Synu, czemuś nam to uczynił? Oto Twój Ojciec i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Uwielbiajmy Jezusa, Syna Boga Żywego, który zechciał być dzieckiem w ludzkiej rodzinie, i zanośmy do Niego pokorne błagania. Przez Twe posłuszeństwo uświęcaj nas, Jezu. Odwieczne Słowo Ojca, Jezu, poddany Maryi i Józefowi, naucz nas pokory. Przez Twe posłuszeństwo uświęcaj nas, Jezu. Nasz Nauczycielu, którego czyny i słowa Matka zachowywała w swym sercu, spraw, abyśmy z wiarą słuchali Twego słowa, zachowując je czystym sercem. Przez Twe posłuszeństwo uświęcaj nas, Jezu. Chryste, Stwórco Wszechświata, którego ludzie nazywali Synem Cieśli, naucz nas gorliwości w pracy. Przez Twe posłuszeństwo uświęcaj nas, Jezu. Jezu, Ty w nazaretańskiej rodzinie czyniłeś postępy w mądrości i latach, w łasce u Boga i ludzi. Spraw, abyśmy wzrastali w Tobie, który jesteś naszą głową. Przez Twe posłuszeństwo uświęcaj nas, Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty w świętej rodzinie dałeś nam wzór życia. Spraw, abyśmy złączeni wzajemną miłością, naśladowanej w naszych rodzinach jej cnoty, i doszli do wiecznej radości w Twoim domu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.